wami lo ngoba uthethwe yiphi awutathetha le bafika aba bantwana abina 18 years ngaphansi bathi umama wethu uya eMount Fletcher mdada socela indawo lala apha kwakho uyanethi uvula kuyathuthu hayi ngifuna number phone zakhe qala laba bokutheni nami ngifuna number phone zakhe bathi akana phone ugqitha umze u1 pha umzi nami uzokuphaba phaba abantwana adibaneki indawo lithi nathi ikamereni lawulala kwalapha endlini yami bakhombele ikwame ninolala pha bathi balanga bale ukutya bahle hayi ke ndithi hayi apha silala singathandaza hayi ke sithandaze nawe bambe olala ndive kusuka omnye lo umane ephuma vele ibhakhi ndivuke nami nokubayimo yintoni ebhakhi hayi isisu xa iyapha etoilet ndimapha emnyango ndivulela ibhakhi omnye aphakame ume ngapho ndivulela ibhakhi akhithi wangena pha etoilet angayivali incamashi itoilet akhale zabuyile hayi ma uba andizongalali ngenxali kutheni nguwa quqa gqibotya ngoku hayi ayitha lomkhulu ayixoxa bantu bawulala ngo-12 ebusuku 12 Davis talks go dilele kududu into endayenza abazalwane sibona egama lithi Yesu bazali ikhulu amen mna ndicinga ukubana lizulu ndaguqa ndathi ngegama likaYesu uyabona aqhakeza futhi qhaka ithambo tu apha kodwa ngalapha nalapha neqobhoka ngiqobhoza kwicala ndaphefumula ngayo ke le ndawo ndive ke ngoku asesibili ngagqothi ngegama ke aphinde ndijina ndicinga lizulu awumanzi uqamele ebhedini kumanzi ukuthi ithoko athi ngimgqibile ngexesha ke cimicimi yombane ngexesha ucimi omnyama pendle nje nomzulu ukwela cala eyibhidi akumnyama pendle hayi kathi ngimgqibele cimba mna uzawuhamba andiyangimgqibile madala ithoko omnyama ngicimba uzawuhamba kanti usathana caba lwambulala umuntu ngoba athanda uqamelele azobeka apha phezu kwam wahlala phezu kwam bazalana ndiwazi amali kanti kawona lapho naxhoma khona bathe mzina umnyama uthi yayi hayi ke ngoku apha endlini ke ndizama umbamba ndazina ngethuthaphutha kanti omnye uvula ibhadla ngapha ekishini uyavula pha bavula ke abaleka ku-12 ebusuku izindwende bazalana izindwende zivula lapha emzini imali njengoba ndithatha utishara ebhlukweni futhi ngigqibofumana imali yotishara lo mileyo sebeyisitathile ebhabhlukweni lapha kubenza indwendwe ezo bezocela bapha ukutya abanika indawo lapho kuba ndibulana bemzini ndizama ukuthi bazalana ndambona uThixo uba eli gama lithi Yesu Amakristu liyasindisa ayonto nje elagama nje yiyo le ndaba sawashiya amagama bethu abasiswabula uThixo uThixo kanayithethayo uthi abanyula abantu bazakwashiya amagama wabo ibe sisiswabula babize ngagama limbi elikaKristu singamaKristu amen elagama elo bazalwane ndithanda ukuthi linamandla ndasinda bazalwane ilali ndawo qonba ndathi ngifika eMount kwathi eMount hayi akayimthandi wathi ugqirha pha emthanda wathi yayi zange siyibone umuntu onjengawe besezingqondweni uThixo umthandazayo ungamyeki umntana uthi ugqirha lo emthatha ahlala esukweni nje kodwa lo Thixo nyani zange bazalahleka ingqondo abanye kuthi